Lai Siangtho sungah thukham 10 pen Pasian in van le lei a bei matengin bei lo ding ci ci leng, ei tu khangthak hun ciangin mawhna thukham in khen nawn lo i cih pen bang ci a hong hi tam maw? Ahih kei leh mawhna Jesu in a silsiang khit ciang mawhna om nawn lo ci-a i gen ci leng, Jesu in mawhna sungah na kidiah kei un ci-a en mawhna bei ci zel a bang ci i hi tam? Hih tengah Khristian nuntakna ah, i Lai Siangtho tungtawna i nuntakna ah, zuih ding pawlkhat ahi zong, bangci ding hiam, nuntakpih ding pawlkhat ahi zong, tua ciangin i nuntakpih zawh leh tua ci ding, i nuntakpih zawh kei leh tua ci ding cih bang ahi zong, a tuamtuam kikaikhawm ngeingai a, tua tung panin ah dotna hi phadiak hi. In hih dotna tawmkhat en kik phot in ah, tua ci khit ciangin ah a dotna, a dawnna lamah pai leng ut ing. Lai Siangtho sungah thukham 10 pen Pasian in van le lei a bei matengin bei lo ding hi ci ci leng ci. Hih tengah thukham 10 bek a gen hi kei in ah, Topa Jesu in ah, van le lei a mangthang zongin ah ka thute mangthang lo ding. A neu pen iota maw, iota a neu pen ahi a, yod, tete, tittle, tittle ci tua a kawi ngiuhngiauhte nangawn ahi zongin ah, ama i tupna tung lopi in ah bei lo ding ci-a hong gen ahi hi. Tua hi in hih tengah a thukham 10 teng lian bek bei lo ding a ci hi lo a, Pasian kammal, Pasian a kammal i a deihna ahi zong, a kammal mahmah ahi zongin ah bei lo ding a ci ahi hi. Tua ciangin ah ei tu khangthak hun ciangin mawhna thukham in khen nawn lo i cih pen ci. Mawhna pen thukham in ah thu khen nawn lo i cihna a hangin ah piangthakte, piangthakte Jesu Khazih sungah i omte, Jesu Khazih in ah ei thuak ding teng na na thuak, thukham i a kalh mawhna i thuak ding thukhenna khempeuh Jesu in na na thuak khin ahih manin ah, tua a thuak khin pa i sungah i om ciangin tua mawhna i dan a thuak nawn lo, mawhna i man en i piak a kul nawn lo. Jesu Khazih in ah hong piaksak khin ahih mana en a thuak nawn lo hi bek hi hang, a om lo hi lo hi cih tua zong i phawk ding deih hi hang. Ahih kei leh mawhna, Jesu in a silsiang khit ciang mawhna om nawn lo ci-a i gen ci. Mawhna om nawn lo ci, Jesu Khazih in mawhna silsiang in mawhna a kici leitung om nawn lo a ci, i om khak a leh bel tua bel kikhial mahmah hi ding hi. Mawhna om lua hi, i pumpi mawhna pumpi hi lai hi. Hong kigumkhia nai lo, minthang pumpi nei nai lo, leitungah om lai i hih manin ah, mawhna om lo peuhmah lo a, mawhna pumpi nangawn i nei lai a, tua ciangin ah mawhna i sem kha pahpah i lai hi. Tua hi in, hih tengah thukham in mawhna thu khen nawn lo, ahih kei leh mawhna in, mawhna Jesu in a silsiang khit ciang mawhna om nawn lo i cih pen, mawhna om nawn lo hi lo a, Jesu i neih ciangin ah, Jesu sungah omin, Jesu siangthona, ei siangthona in ah Pasian hong simsak a, Jesu dikna, ei dikna in hong simsak hi. Ei a ahi lo, ei siangthona hi lo, ei dikna hi lo, ei thukham zuihzawhna hi lo. Tua khempeuh a zui zo, thukham khempeuh a zui zo, a kem zo, a kicingsak Jesu Khazih, a siangtho Jesu, a dik Jesu Khazih, a thuman Jesu Khazih, ama sungah i om ciangin, Pasian in ah ei hong et ciangin ah, Jesu Khazih mu ta, ci mai ni, Jesu Khazih i siangthona ei hong kipia ta ahih manin ah, tua hanga a siangtho bek i hi hi. Ei thu le ei thu tawma mawhna a nusia, ahih kei leh mawhna a beisak i hi kei hi cih zong hih tengah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in mawhna Jesu in a silsiang khit ciang mawhna om nawn lo a cih pen, mawhna om nawn lo hi lo in ah, mawhna om ahih hang Pasian ei hong muh teh Jesu Khazih mu ta, Jesu Khazih hangin ama sungah om i hih manin Pasian muhna ah mi dik a suak ta hi hang cih tua bel Lai Siangtho hong gen hi. A diakdiak Rom a lian 4na bang en leng hih thu tawh kisai kitel mahmah hi. Jesu in mawhna sungah na kidiah kei un hong ci zel ci maw? Hong cih mah hi. Bang hang? Jesu in ahi a Paul hi, i nuntak zia ding hilhnate ah hih pen nakpi takin ah hong hilh hi. I nuntakna lui suahkhia ding, nuntakna thak silh ding, mawhna tawh kisai khempeuh veka lawnkhia ding, paikhia ding, Jesu Khazih silh ding, Kha Siangtho kimakaihsak ding ci-in ah hong gen ahi hi. Tua hi in mawhna sungah kidiah kik ding hi lo a, tua pan hong kilakhia khin, hong kisamkhia khinte i hih manin ah nuntakna thak khuavak ah i nuntak ding hong gen ahi hi. Tua hi in hih tengah ei mawhna bei ci zel ci kawikawi in ah, ei mawhna pen a bei cih bang hi peuhmah lo hi cih zong kiphawksak nuam hang. Tua hi in a tomin hih dotna ngeingai teng lem kik in ah en le hang, bang hiam cih leh Jesu Khazih sungah i om nak leh, Pasian muhna ah mi siangtho, midik i hi ta hi. Ei mawhna tang dingin Jesu Khazih thu kikhen khin ahih manin tua mawhna hangin ah ei thu hong kikhen nawn lo ding a, Jesu a um khempeuh thukhenna panin ah a peng i hi hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua bang i cih ciang mawhna a om nawn lo hi tuan peuhmah lo hi. Mawhna om a, mawhna pan taikhia a, mawhna nusia a, siangtho nuntakna i nuntak ding, mawhna zawlzui lo a, mawhna nusia i nuntak ding, tua pen Pasian deih ahi hi. Leitungah i om laiteng minthang pumpi i ngah mateng mawhna a om hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah mawhna sungah kidiah lo a, mawhna pana i taikhiat ding, bang hang Jesu Khazih in ah hong siangthosak khin zo ta hi. Tua khempeuh Jesu sungah piang hi a, Jesu hong sepsak hi a, amah i up ciangin, amah i honpa i Topa i san ciangin ah ama hoihna ei hong kisilhsak, ama hoihna ei hong tuam ta ahi hi. Tua hi in van le lei a mangthang hangin, ahih kei a mangthang zongin ka thu mangthang lo ding, a thu a cih in bang Topa gente a veka tangtung ding, ahi zongin ah a beisa a, a gen a, a kizang nawn lo bel tampi tak mah om hi cih zong a thu khat pan i phawk ding deih hi hang. Hebru a lian 8 a neu 13na hong sim leng. Hih tengah Hebru a lian 7, 8 cihte a diakdiakin ah Topa Jesu i siampi sepna hong gen hi a, siampi masa ci ni, siampi gui, Levi khang, Aaron khang pan hong pai siampi gui khempeuh in a kum tul val thamtham siampi a sep uh hangin mawhna maisak zo lo uh. Jesu Khazih in siampi hong semin mawhna maisak hi cih tua thu tawh kisai hong genna le tua ciangin ah, tua Jesu Khazih in ah kiciamna thak, thuciam thak hong bawl ahih manin, thuciam thak hong bawl hi cih ahih manin a lui om hi cih kithei a, a thak kizang ahih manin a lui kizang nawn lo hi cih zong a kimu thei ahi hi. A neu 13na hong sim leng. Amah in thuciam thak a cih ciangin thuciamna masa pen a luisak ahi ta hi. Tu-in a lui khinsa le zat theih nawn loh pen a beimang ding mah ahi hi ci. Zat theih nawn loh bang om ahi a? Tanglai in ah a biakpiak zia ding uh, biakinn ah gan go ding, si tak ding, tua cih ding, a beel tua cih ding, a sing a suangte tua cih ding, tua ci khul ding, tua teng pai ding, tua teng ah pai dingin tua cih ding cih a neng a tawng ah a gen. Tua khempeuh pawite, nite, tua cin tuamtuamte khempeuh in ah Jesu Khazih a kawk hi a, tuate pen a lim hi lelin tun a taktak hong piang ta ahih manin a lim pen a om lo bel hi lo a, ahi zong kisam nawn lo hi hang cih hih tengah Hebru a lian 8na ah hong gen ahi hi. Tua hi in hih tengah i telkhial het loh ding a thupi mahmah khat bang hiam cih leh, vantung le leitung a bei zongin ka thute mangthang lo ding a cihte, a neu pen, kammal neu pen ahi zong, kawi ngiungeu khat ahi zong mangthang lo ding a cih ciangin ah, Topa Jesu pen tua a thu, thukhamte a kipan a thute a beisak mang ding a hong pai hi lo a, a kicingsak ding a hong pai ahi hi. Kicing khin, aman zo khin cih ciangin ah tuate in ah hong uk nawn lo, tuate zuih ding hi nawn lo a, tua a kicingsak pa sungah om a, a kicingsak pa i zuih ding ahi hi. Zingsang nai 6 a pongman ah a tho den pa kiangah, zingsang nai 6 thawh ding thukham om ei, zui o, cih kul nawn lo. Bang hang? Aman zo khin. Tua hi in Jesu Khazih in na na zo khin ahih ciang, Jesu Khazih i neih ciangin ah tua thukham in ei hong uk hi nawn lo a, Jesu in hong uk hi ta in ah, Jesu hong piak zuih ding thak, mate, itna, thukham, Pasian i lungsim khempeuh, i hatna, i hihna khempeuh tawh it a, midangte it ding, tua itna tawh i kalsuan ding Pasian deihna ahi hi. Aman a beisak a, a vat mai manggawp, a lawnthal manggawp cih hi lo in ah, a kicingsak ahi hi. Kicingsak ahih manin a kicing lote kizang thei nawn lo a, a lui hong suak ta hi. A thak kibawl ta ahih manin a om masa pen a lui hong suak ta hi ci-in ah, tua teng tawh kidawng bialbial hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.